Smart meter ni bill no twiwi joli laijak Udaipur bwkhasteni lukurok tangsalo Udaipur Kakrabon lahar mwthak laikha kamini lukurok. Patimung Udaipur Rajendra amchaibo lama kasulaimani o amchaini lukurok khorang tisakha smart meter bad khlainani. Asalo kuthumlaimungni simi khoroksa bwrwi saklaikha, chwng pherang tang bedekni simi kwcham meter tisawi smart meter achuk rwui kwlangkha. Aboni bagwi kwbang bill phaiwi tongkha. Chwng pherang bill rithani o deramungo kwlaiwi tongkha tongkosong lukurok. Kamini tongnai lukurokni saklaimung agini kwcham meter no achuk rithung, haphang smart meter no tisawi eba khulugwi twlangwi paithung. A gosimung gosiya khe lama kasumani rosawi nahar glak. Patimungni koktwma manwi patimung thaio phaiwi sophaikha police rok. Police phaiwi kamini lukurok bai kok samani ulo lama kasumani no rosawi naharjakha. বিরুদ্ধে বলছেন আজকে রাস্তায়? রাস্তায় বলছি, কারেন্টের মিটার দিছে তারা। এই মিটারে আমরা মাসে 2000, 3000 করে বিল আনি। আমরা গরিব মানুষ, আমরা তো এটা চালাতে পারতাম না। আমরা নাকি 100 টাকা করো। এখন আপনারা কি চান? আমরা চাই আমরা 100 টাকা করো। কোন জায়গায় বসাইছে? তা দাও। Bureau Report, Kok Khorang.